Hari ini kita akan modif keyboard dengan budget minimalis. Barang yang kita pakai adalah keyboard Vortex VX8 yang udah saya review di video sebelumnya. Pertama kita lepas dulu keycapsnya biar lebih enak ketika mau ngotak-atik. Lalu kita buka case-nya. Ini case-nya agak pakai baut ya, jadi tinggal dicongkel aja dengan jari. Hati-hati dan sabar aja dari sisi bagian bawah. Dan say goodbye to garansi, karena dengan buka case artinya garansinya akan hilang. Next, copotin semua switchnya. Untuk stepnya nanti aja gampang. Oke, setelah semua persiapan beres, kita masuk ke part pertama modifnya. Kita akan tambahin dampening foam di bottom case-nya. VX8 itu nggak ada dampening foamnya, sehingga ketika dipakai buat ngetik feel-nya agak kerasa kopong. Nah, buat bahan dampeningnya kalian bisa pakai Eva foam, slip mat, atau bahkan PE foam bekas bungkus elektronik. Saya pilih pakai PE foam sekitar 3 mm dari bekas bungkus waktu dulu beli tempered glass. Potong kecil-kecil sesuai ukuran karena ruangan di bottom housing dari keyboard ini cukup sempit, terutama di bagian roki bagian bawah. Karena keyboard ini udah pakai plate foam sebagai dampening antara plate dan PCB-nya, kita nggak akan ngelakuin bongkar-bongkar plate dan PCB-nya. Langsung aja yang berikutnya adalah melakukan tempest mode atau tape mode, yaitu nempelin isolasi kertas atau masking tape di bagian PCB-nya. Kalian tinggal cari atau beli aja isolasi kertas di toko besi atau toko listrik lah. Saya beli di harga 8.000. Kalau udah tinggal tempelin aja dan tekan supaya memastikan isolasinya nempel semua ke PCB-nya. Konsepnya sama kayak masang peredam di mobil. Metode ini saya lakukan 3 layer karena pertama nyobain di 2 layer kok rasanya kurang begitu berasa. Berikutnya mode di stabilizer. Orang banyak bilang ini namanya band aid mode atau apalah. Yang jelas saya pasang Hansaplast ke bagian PCB di bawah stepnya. Tujuannya supaya suara jadi lebih konsisten dan lebih baik lagi. Nggak cuma di bagian PCB, tapi di bagian plate tempat stepnya nangkring juga dikasih Hansaplast. Yang ini fungsinya biar stepnya lebih stabil aja dan nggak goyang-goyang. Nah, untuk mode berikutnya ini sebenarnya tiap orang akan berbeda-beda perlakuannya karena ini urusannya adalah ganti switch. Keyboard ini tuh udah pakai Autemo Brown yang karakternya tactile. Cuma saya udah terbiasa dengan tactile-nya Gateron yang sepertinya lebih smooth. Maka dari itu saya ganti switchnya dengan Gateron Brown yang udah di loop juga dengan Krytok 205 Grade Zero. Switchnya ini saya dapat dari bekas keyboard lama saya, dan bagian ini adalah bagian yang paling signifikan dalam mempengaruhi rasa ngetik di tangan. Ya walaupun untuk urusan suara pastinya juga akan ngikut terdampak. Sejauh ini di luar switch yang saya juga nggak keluar biaya sama sekali sebenarnya. Saya hanya keluar modal sekitar Rp10.000, Rp8.000 buat masking tape, dan Rp2.000 buat beli Hansaplast di warung sebelah rumah. Dan berikut ini adalah typing test dari hasil mod murah meriah yang saya lakukan.
Untuk hasilnya semoga typing test tadi bisa sedikit menggambarkan suara yang dihasilkan dari mod yang saya lakukan. Untuk rasa ngetik ini jauh lebih smooth dan lebih halus feel ngetiknya ketimbang pakai switch bawaan yang walaupun sama-sama tactile tapi belum di loop. But anyway, modif keyboard itu ternyata nggak harus mahal ya. Kita bisa maksimalkan apa yang ada di sekitar kita, pakai barang-barang bekas pun tetap bisa kita lakukan. Sekian dulu video kali ini. Thanks sudah nonton sampai akhir. Kita ketemu lagi di video selanjutnya.